Nen film last joka bu leleya, advertise hijuq rio kabu bagena. Chi madam, aur pe sikan geya? Ho, aur ling sikan geya, endo ling ol tam geya, aur ling pure geya do. Seno ala aja sikan mente na. Ho. Mai, fridge re tanda mena do ina agu le me. Gilas tem agu keda? Gilas tin kate nungi kate ada. Na madam, aben ayar nu le do. Gilas mai agu le me, nika do chikling nunyi. Agu keda? Agu. Damai dule ling ma amge. Damai, damai. Pura tanda rega kana. Fridge re taigena do nika ge tanda o. Malang ini. Madam, na barsing do esu late re ben sikana? Chinam menia, na barsing anjau kaling sika tana. Do mai am paiti miling mitai do anjau ka utene. Endo kimin koro ben agu jom rechau na, madam. Agu do ling agu koti ado durkar mena ado babu landa lundu tene media do idu ko sukui chi kako sukui kimin ko ina ling udu tana. O, ina do alo ben udu uwe, puisa mena redo sabena huba uwa. O, puisa mena, taka mena, suna mena, chandi yo mena. Ali kimin ria durkar do, ali babu ko sukui chi ka, landa lundu media do. Ina ina jokoi. Acha madam, iye, medo kaje bena. Anying kimin te iye, aya undit te kui te ko mena kua. Iya. Endo ini bu leli redo nang, jagar ko redo. Endo bu jagar kua. Aben leka ge, chera ko do. Jagar kua bu anja ano oge. Endo kimin ki do ben nang mendo waren undi buya leka ge ben lelua. Aben leka ge chera ko, inka ge hende sunum pure. Iya. Inka ge mute ko sabena chera ko inka giya. Endo isuling rasawa. Mare endo am ge jagar ko me he. Am jagar kore turang baringi ko suku e. Endo mare jagar ko me anja anja gelang. Anja anja gelang. Acha endo na chilka lang office re judi judi lang pait tene. Iya. Endo eben kimin ki dondo jokoe baringi judi lang taine. Iya, inka ge buta inke endo anja no eben he. Iya, anja. Alo ben gari. Iya, anya kimin ne undi te kui ge ni do. Acha. Iya. Bani giya ko bani do madam. Acha. 70 giya ko parawa kana, bani ge mena kua. Iya. Paiti ola liko paiti ye. Acha. Ere nage durkar mena anje. Anja no ulang jagar kua endo. Anja no kimin ning adri ye. Acha, anying jagar kua. Anying rabal wan chika. Iya, anying jagar ko giya endo jal ka tero. Oh, jagar ko me. Anying jagar ko ina do alom udu uwe. Anya balany tana adra ini do nijor balany. Iya. Iya. Acha. Endo anja no jagar ko me. Oh, babu do ita jati ra uli Santar aira. Oho. Endo ko ayum ke do kako mi chika. Oh, endo ini do bagi ya. Bagi jana ini do sobena subida li iye. Ya. Ende babu lo china king kapaji no jana do jokoe. Ina mente nirjana. Oh. Endo na ado kale kiya ure ya endo. Kale kiya ure, iya. Kale agu ure iye. Tayu ke aya ma bapa are. Iya, iya. Ita ko ben lilat kore do, inku dute mel leben, inku ling kimin ure kua. Paiti uba ua, kimin nam ki mente udu te me. Acha. Iya. Any kaji ke do sabena uba ua. Iya, anja anja no ge odo lang nam kua. Iya, iya. Alinyo kimin teling osubida rengga kana chika. Ua ta jana koro paiti. Paiti tiya, endo do ae paiti ye ua ria aling office ria aling paiti ye. Iya, iya. Endo anja no aling sika ye chika ge. Ine naling nam tana jokoe. Acha jagar ko aling ina alo ben udu jana. Acha, jagar ke do kako inpan payak jagar do. Iya. Anya jagar. Acha. Endo mai alang dulang undi boya. Iya. Amo en wa tem kimin ene. Anyo en wa tem kimin iye. Oh, kimin bu agu ye. Endo dulang undi boya. Iya, ne iya. Mai endo rasa te oro joko dondai tino tami ya. Nung ta alang rasa rasa kete lo. Iya. Undi boya. Balanyo esu rasa rengga wa. Iya. Rasa kamu he. Kon pa te bena? Inpa ling sen la tane, ding akaring. Chabayan te orom siling hiju tena. O, ondo ben idkiya mente? Iya, orom siling idkiya. O. Endo bala tari ding to kodo bani akaring o tana? Ho ga, bani akaring o tana. O, na do jetiyo jete singi do chala. Chala tana. Driver ko na do imin saning saning long long gari ko hare tana do. Iya. Ente ko nui tene. Ha. Endo okona ben sen laga? O, bala tari inpa ling sen kina, ale en ajing ta ge. Acha, mendo rege le paiti tene. Ha. Ta ling sen kina. O, bala tari ina ing udu kida. Na hura ro jata roñ kajiye bina. Acha, acha, mar jagar. Ro uwa pa roñ jagar ure bina. Endo mai nam tana ko nang mai. O, ale mai? Iya. Acha, mar okon par ko nam tan do thik iben. Inpa ge nam tana ko endo esu banin uwa ge esu ko bugine. Gari gura sabena mina nokori tene ko. Do na nilka ga iye cycle te ben huju tene. Mai bu gongki do aku are. Scooty te ben huju. Acha, acha. Scooty to kaling chala te re jal kare uduriya ling uduriya. Iya, iya. Iya, bala tari. Acha, endo bala tari endo. Esu ko bugine, endo ka matlab kabu meniya. Bugin giya ko sabena. Alang chilki lang chalawan tana bala tari. Endo ini yo inkani ge, esu bani ini. Acha, endo bani ini do omi giya mai do. Iya. Acha, bala tadi, ka mente do aloben meniya. Endo esu ko bani e, munde tene ko, ondo nokori ko nokori tene puisa takan uwa aren ko. Endo bala tadi yo inpañ ayar idi yena e, jagar te. Iya, acha mar endo ben gari yo tana aling oling sen idiya. Acha mar endo bala tadi aling oling gari yo tana endo. Iya. Seno aling endo. Bala tadi da ayari inpa. Acha mar. Ige bala tadi jati ko ben galang tana? Iga bala tadi ne, jati ko ling galang tana ne. Nimin mara jati do china ling chiki. Iya, abu. Ente ne ko ling galang ba tana. Acha, ma, ma juar ge bala tadi, ma. Ila ne buduk tia, dube buduk. Oh, ne. Endo nimin jati tana jati yo. Mai, ila, maji teko huju kana. Ni mai do, kona lang kaji do, babu te lang bilang. Ni mai do. Oh, iya, marang ido anjing kimin ta iye. Abang kimin ta iye. Bani giya ko. Iya. Ni bala tadi lo do, ale do, miyet uwa leka gele chalawan tana. Iya. Minta jauh gele bujuk seno. Iya. Aliyo geda mai do ni ge, endo babu nang e hujue, endo Bhubaneswar na la sina kana. Iya. Ma duk ben bala tadi. Iga bala tadi china abu party. Na ado bala kalo duk. Endo bala tadi chilke bugin ge? Ho, bugin ge. Ne, jete ko hoyo ko gama ko mise mise inka bita tana. Endo bala tadi china bu chikiya, duturi suturi abu. Lelak tege uba o. Na, bas endo bala tadi iso ben pa ge. Iga? Iya, jeti abu sating ge bala tadi, gondi abu sating ge. Kabu sating ke do, nen jibon do chilke butai ne. Iya, bala tadi. He, ne, unang guri ko pile tiya kom na pipa. Acha, bala tadi do la uwa. Acha, bala tadi do la uwa. Ila bu mai. Oh, dola. Ma, ne budu be bala tadi. Mar, pa budu be. Mar, bala tadi. Iya, iya, iya. Aling dege, dutem kaji do jana ka ge ja elo ka ge. Aling geling japa garian teling bala tada. Iya. Aling bala kada ne tik ge saben bugin ge. Kachi ge bala tadi? Oh, bala tadi, oh. Tik ge na aling duku suku ko saben ling. Mai, da, aling agu da, giles, agu giles. Bala tadi nyau tade. Agu tade? Iya, ita aling kan biye. Endo bala tadi la. Iya. Giles mido mai, ente giles, ente da agu kawin. Nenka, bala tadi, aling do, marang bala itu nenka aguye. Iya. Ja, teri aling lopa lepel tang ge duku suku do. Iya. Ade, uju ya, jome ko jome, to no ta tik no ada. Ada wa, ene te bala itu uru ke te aguye giya. Ene teling nuno ta giya. Odo la bu jagar no. Ega, ene ege jagar. Balaya to bu tube ke no rasa jagar go abu edo nogoda. Ega. Pura kabu no rio. Ene enkan kaji chika bala tari. Ega. Do. Da mai joko agulen. Bala tari, nen mai do koy ga? Ho, ni do ga, aling hon era tana e. Oh, huri mai. Nen re okoni aran tani, aya, huring te kuri. Acha ga, iya, na iya. Chirgal kida endo. Iya. Kimining ge huring ni? Iya, iya. Aranya sutu. Iya. Acha. Baro giya kin. Iya. Iya, na okoni arai teni ben, teni mai. Baro. Baro giya kin. Iya. Acha, mara endo mayo ka mente to kale mita piya. Ema pe giya le? Mai do nui kida? Ho, nu nu e, mayo. Ba bulo ma, hogi tiki nu ya, kin misi war ya ge. Iya, ante do na ado diyeng ko do ka chalao nikana. Nikana ge chalao, diyeng do muta ya do. Hoto re di di kin meniya. Iya. Ente nikana ge ma bu nu kin meniya. Chakana to mar minta ko te kapa bu, kapa ba ya bu. Acha, mar, endo. Mar, endo bala tadi bu choice le chi? Iya, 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 bala choice le ya bu, mar. Iya, mar, saben ge. Choice. Mar, endo bu. Chera dia noi. Bala tari ale to nen kale ua dur tere mar honi ira loben sukuti chika ge. Suku giya kin, chike taka kin suku e. Mai do na e, ako do building, du tala building. Chitana ete kobo baya jai ko huju ten chi seno tanti ado. Chitana ete lel kuwa na e. Ai, bala tari nikan ua ko thik ye. Iya, bantan ada ua. Paka ua ko do ningin lo lua bal bala. Ega. Kecho ua ko do isu ge bani. Acha, mar bala tari ben suku re do ro bu, ma ben giya honi ra do. Suku e tan giya lu do, konta kara ba ente kara. Acha, mar chakana ko joko kapa ana ota. Ha, mar. Endo bala tadi. Ha ga? Na do endo suku ko hubaina do jai jitai kaji ko do alo ben ayu me. Iya, ben, mente. Ega, kaling ayu me. Iya. Endo do nang bala tari joko pe tangi no ler do thik ye. Chi na mai lagi jan jitana korio. Nanti ako. Kage bala tari. Jai kaji o kalang ayu me. En ji suku te aja ke gapa miang gilang ande kine. Ro ita ho ko do kaji bang gawa he. Inku e kaji ko kalang ayu me, gapa miang gilang iye ande ta kine. Iya mar endo. Bala tari. Endo iye gapa miang ge babuling kulta iye. Oro kulta king ben. Sari pari ko jana kabue isu kana cha. Acha mar endo bala tari oro ling kulta king babu do kulte iban. Ika bala tari. Ina do andi pandi dilike chi bapalan do hoko esu pure kaji esetan ko mina kuwa. Endo ina ko kabue. Iya mar endo. Iya. Endo bala tadi. Sen idiya le endo ne gama ko hoyo ko ujuge. Acha endo ma bala tari sen ide pe. Iya. Hoyo gama ko bita bue. Inka ge honor lekate le ujul ne ni nama bala ling. Iya, honor aulia bun mitai tane. Acha endo bala tari ma. Hoyo gama ko bita. Endo mar bala tadi thik ge? Ha ge thik ge, sob thik ge. Acha mar bala tari. Acha mar. E dai. Dai. Kona ko seno ena neko do. E dai. Dai. E dai. O, am huju kena babu? Iya, huju kena. Acha, china tem huju? Bus teng huju lena, nintar nyandu ini. Acha, acha, acha. Am huju te aku nyali. Iya da. Mai, mai. Ama, ama huju kena. Da ko mai mla. Gama kodo barasing do banu. O babu, ka gama tana, ne hula ge hoyo kida lali ge. Iya, ale ho kicha ente ne pa. Atu dai tinya endo. Ama tinga banga iye, bajar pa sena kana ila babu apa te. Acha to. Mane, dum me. Mane di en bag re joma ko nyagut re, jom ta ben. Mar ma mai, ama mamu china ko aut re jom. Iya, enta dokan ta te joma kiring. Iya, enta babu, gua apa ko chilki? Bugin giya le na do. Ate dai, hola mando kaji nyayu me tai kena bani jipe derang nama couple ko huju ko meni. Iya babu, ko huju lina. Acha. Iya, ando kaji o, kaben kaji le tan do le mena tan ando mara. Jana oka kin kaji tene. Nimin din do nimin namro putai kente jalika teru bara marang lina. Amo ni tinya enta re menam do na tinya mistri bake tene wa duar ko bai tene te amo torang taka ko bani unte la tante ale do na do ulu kam ulu le tante jana okam kaji. Iya babu, na do taka doñ tila tan rio ge bare ko doñ kaji piya. Na do chikana chi imin marang doni uaran ko, chato building uaran couple ko huju tene. Ja mente jodi kaji ba kiya ko kaji banga ya. Ente na do na ko bai chika le no ka, ente bare ko doñ kaji piya. Oko na toran ko? Dongo mongo. En rio gicha ale do nang uduga le piya kaji, endo na banji re kam uduga le do chilke mar mamu ko chilke giu kale adai ale do. Iya babu, giu giya. Acha, kaji pe giya na do. Ena ko oro mise couple ko huju re no ka, ente bare ko ga yarin kaji. Iya, ina gila ayu me tan do kam kaji le tan do mena tana na do abu do ring ke bu ka kaji bu le men. Iya, kaji pe gen babu, kain ring piya. Mamu, na aula le mali. Ka ge banji, tain ke. Na ge jom le te hiju lente. Ka enre jukar karu jom. Oh, tain ke. An jagin duwe ure ne, na pa ge jom ba ke te hiju na. Ka mamu, jom ma ke mandi kabar. Oh, ka dai. Nimin mana jete singe orang ini. Tain ke. Na pa ge jom ke te hiju na ente. Acha, banji tain ke, kan joma, jagin duwe ure. Na pa lo hoyo kama ko pitna. Acha, acha. Ne mamu bag ko. Iya. Lo china te ben sena na? Oh, ne gari te mena banji na. Nami na ando gari mena la gari. Banji. Baniya lika padhaw me. Ando baniya likam padhaw redo bugin ara ko namu, bugin war le gong tamiya. Ando jai jitai apnum kolo alom jurine alom honor ba. Antere aliya nutum ko ja misin ko kaji enku banji te nelka enka. Jan jitan kaji ko alom ayum reliya. Ando aliya nutum baniya te rikir na me he. Inka banji, ando jai jitai kolom jurin redo hatu sai kore jan jitan kaji ko ayumoa. Aina ama mamu kete baniya tiya kaji em tene. Ando anya kaji tem sesen do baniya horatem seniya. Ando ama ama teko mena kore ko samjhaw metene chika ge. Ando inka ente ando musing ale rio chi jam sing rio ale. Acha, abo sena tana. Ne do kimini ne achar rio ide ben. Ya, ma banji bayu ni tere nimin lali. Chicken achar ne do? Na, uli achar babu. Oh, acha. Mari ke bana ma banji baila. Oh, banji bai te. Acha, thik hai, dikhi endo. Marda endo, oyo gama ko beta nyana, danja gin sena. Acha, abo endo. Acha, ma. To china ko meta to ne mai? Jana ka, eme chondo bugite taine ondo banite. Ita hapanum ko la aloben jurine, ita pa honor te alom honoran. Oh, endo ama mamu to ko kaji ko mai me. Ai nimin bugin bugin uwa in lel sala ka te ko huju lena musing ke couple ko. Bugin war gin gong nimin ko chato building tere mente ulu itene. Enta ama mamu to ko nina ena ko kaji somjhao ya. Ene enta ama mamu to ko do kain kaji. Ene ena mente. Nenta chinam tara? Iya, kam nele tana chi. Iya, indo kain lele tan do, nenta am ro tana, enta hanta. Ro tan do. Wa pan nita katin ju tan. Oh. Hijum de. Mending kuli me kal tare. Ate am tarang tare tare ko andin tare. Iya. Hari? Iya. Endo chine mena ando ko andin tana anyam ma jojo bodo tin tana endo kain suku tana. Anyo impam andin tando anyo jakit ka bun tani kije tepe nimine boluwa. Tulme lekane kita. Iya, chine me marang uwa to kele ko marang uwa tara. Endo bure giya. Oh, bure giya. Endo kam kaji te ama mamu re kaji me, ama ma jodi kam kaji te endo. Aña ma chine, aña mamu chine diye. Aña mamu kaji re do kune aña mamu do aña mamu eperam. Mane eperam ro jabor din. Jodi ama jibon suku bano, endo andi kende faida bano. Iya, enta kaji tene aña ma kain suku kene nika marang marang medana, ando bui ge, kaji tendo. Manchi kele nali puisa mena, ando sama dube kente bun jom na mente kaji. Oh, ingam do lobo teke chaba. Oh, jana do kawanang, iye jokom emanya mente. Endo acha, endo jana jitana kai do, am aben re somjai ka ina ge. Am kam kaji de tene, ama ma. Endo ama mamu lo dokin thik, ama mamu kaji. Mai do ka suku kando, en ajim ge jabor se gongi tene miti, chaba na akin akin jai, endo alam uduk kare miti. Kaji, he? Bara aben somjai lika. Iya, iya, somjai, anying adana, am na nimin bani mapal makan de ingkan kota cinta. Acha, en iye mena? En hasi? Iya, wa tari mena, entar dua tari. Oh, acha, thik ase. Endo ama mamu kaji ge. Acha, mare do kaji ben. Oh, thik, endo en wa tari? Iya. Acha, thik. Dai. E dai. Nipariñe babu. Babu, nipariñe ila. Ne parkom pa huju ben. Nimin babu horbor gem nelo tan do, nimin horbor em huju kene. Iya, horbor kane. Kimning terang erang me tana. Kimning de china re erangñe. Ain kiya tai ando añe eranga. Iya, erang me tana ati turang mente men. Ka, kimin ko dain do ka erang kadiñe. Banijin do kuna senana. Uar ge mine abu. Mai ila, ama mamu da ko mai ben. Tain ke da ko do kanya bung nain do. Ne mamu da. Tain ke baniji, tain ke. Endo kabana bungna. Kanya bungen rio. China ko babu nimin horoboro akana. Horoboro do china. Banijin dirang kondam gongi tene. Iya babu gongi tan kicha, hujun la komusing balatar ko ko hujulina. Bugi lika ge. Nui jome tiya ko ko aulida, imin ko chato building tere. Endo gongi ge mene tana. Gongi ge ale do kam kuli ke liya ente enku do men bugin ho ko. Ini sepe do derang mido era bage taiye. Ente na banijin pe mede tana. Enku tem suku tene. Iya turang babu kanya dana. Iya enku do bugin ho do ko ka tana kede ko kutu giya. Am do en taka poisa nelte ako tarem lobon tana derang. O chato building tere ko do babu. Chato building rio gicha enku do bugin ho men. Enku do karab ho tana koin do inta kain suku tene. Acha, adana do china re ayar te kam kaji ding. Na nam kaji dai tene. Iya, ale dom kuli le enang gicha le kaji emiya. Am hapatem pa huju yente, am hapate pejagar kete gongi ti am nam tenna do. Baniji nyo inta do ka suku tene nang. Ate mai kam suku tene. Endo mara ama mamu kaji ge mayum tene chi kam suku tene do kadir na mendo. Inka tere gongi ya nimin marang marang ko chato building tere mente. Ain de yuru tere nang. Am do dai kam somjawa. Jai rio nelka joma nue ko agu noam ka, ina regem rasawa. Taka poisa nel tan loban tana. Am do baniji nye jibon berbad tiam sanang tana. Iya, abu gongi mente ke nyuru tere lo, kupul ko do ko hujulina. Sobena ko aulida. Iya sika tareng. Ene tana kain gongi. Nimin marang marang ko chato building tere, nimin ko takana. En takan war jodi kanyomi, en do okon re nyomi. Anya on ran jan chikiki, ain gongi yen mente. Ape kume ko na ape kaji banganye. Anya on ran gongi gi ain. Anjai kaji ko nyai. Gongi gi ain mare. Baniji, hujum nipa. Ingam do bugine kaji rda anye kurkure. Ate baniji, suku tene mena rata do? Kam suku tene? Bure tene, bure ge ne lua, bure tene, suku tene. Bure giya? Kam suku tene do baniji, ale apa seno me empar tain me. Ingam tekin dan bugine kaji e, ain kin kurkure. Ha, china men kira babu? China men kira? Ama baniji apu apa seno ente tain me? Na gongi sumare. Bala ko huju sika kana. Ne gongi sumare na am kumem kaji bangau ya? Haturen ko kako bangau ya tana. Amam bangau ya? Kume ho. Nimin marang marang ko chato building tere. Nimin marang marang gari mina, tractor mina. Taka poisa mina. Bondel bondel ko agunye. Musing ge na nui tia, nimin marang marang botol ko ko agu tudinye. Ene teng jom sika tana te na bare ho, kajim bangau ya? Auri, auri, auri. Nen gem me tage masrawa. Nene leka taka sawa ka taka. Ina gem asi gem me. De ge tari puisa, de dai puisa menia. Nika ko aguñe balañ teko. Ina kom asiñe, ina kom asara. Añ bare ko dorkar banua. Sena me ju. Iya, aña dorkar banua bare ko. Am kajim bangai tena aña hon ke. Mar ape ja ked gepe, añ seno tana. Kanya. Ju senam. Aña bare dorkar banua. Taka masiñe taka auri. Dai mitañe dai dai. Am kume ko kaji gem ayu me. Nimin marang waring gong me mente kume ko kaji gem ayu me. Nimin marang marang chatuwa. En chitane te mera ka ma teko, dada teko uju tene mente. Han chatu building re. Bure ho mente kañ suku tene. Burem joma, bure. Baba jali kitam joma, taka poisa. Chimin bugin bugin lije laparan toliya. Chimin bugin bugin sona ko emamiya. Inga kaji kam ayume, kume kaji gem ayume ka. Nina ge chawa do. Hoi, sai. Alam lam do muju bisa, kanju. ଏଇ ତ ତମର ଶାଶୁ ବୁଢ଼ୀ କାମଦା ନା? ହଁ ବାବୁ, ହଁ, ହଁ। ହଁ, ହଁ। Ma, ene, duban. E mai. Ila uju bani, ara uju bani. ଭାଉଜ, କେତେ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛି ନା? Ma, ila ua bhitere. Chikana mai? Ma. Bure chim joma mai? Bure do kam joma. Imin marang ko chato wa tara. Gari ko mena, tractor gari ko mena, baba machine ko mena. Sobe lekana mena, imin dui building tere ko. Imin marang wa re chinanan bure ko parang kane jo, nikane do. Acha, bure do kam joma. Mandem joma. Soben ote hasa wa dur ama wa. Ju, ju, seno mege. Ka mente do ka, ju. Seno mege arañ lo. Ka mene thana. Dula bai, dula. Dula, suku ke nyande ka ma do. Dula, seno me, dula. Dula. ଚାଲ ମା, ଚାଲ ଭାଉଜ। O chapal ko olo musi re ide niya dula. Enta do male sen di. Thiya, ara tari una pokal kore pe jom no ki. Kage aja no ge inga nyo aja no jupe mentena inang te aja le seno. O, endo babu hoyo gama ko huju tene che. Ente turang anja ge huju pe mene tana. Acha, endo seno pe dula. Mar. हाँ, हाँ, हाँ। हाँ, mai, mar arañ do alam, kañ suku tana mente alam meni. Mai tege tain me, party pe jome pe dula bo. Nta jome handar no ta pe. ଏଟା କିଏ? ଦେ ପାଣି ଦେ, ଏଟା ମୋର ପାଇଁ କିଣା ହେଇଛି, ତୋର ପାଇଁ ନାଇଁ, ହେଲା? ତୁଇ ଯିବା ଯା, କି ତୁଇ ଭାଉଜ ମନକର କି ରେଡି ହଉଛୁ? ନାଇଁ, ନାଇଁ, ଯିବା ଯା। ବେଶୀ ଷ୍ଟାଇଲ ମାର। Nati, nati do min kañe. Min cheprio kati ke. Mar nati ne. ମୋର ଫୋନ ଆସୁଛି। ହ୍ୟାଲୋ। ହଁ। କିଛି ନାଇଁ, ବସ। ଏ ମାଇ। ହଁ। Dulang sampur me bajar lang senoa. ହଁ। Naki me bawa ko. Naki oid kida. Sabe ay awa tana. China tana naki ne. Chilke bajar senoa ina. Auri erang ni. Ei, aña naki de. Okon naki? Sabi to idi tanam, naki, bilasi, gilasi, sabi idi tanam. Kaji richam okon naki? Naki upai na? Setebele rapi utile, paniya kain dele? Kam nele tana ama boram riki tere. To aram se ko hela, bhaujo bonichi, au kichi nai. Adi kajen tane suete boram riki tere. To aram se ko, aram se ko, ar chol. ବେଶୀ ଫୁଟାଣି ମାରୁଛି। Ni minchet rio ka thik ge. Jata re jinso ko ko ala ta apan ge ko kaji. Inya hili gonde tana pure futaani. Ei, onde ing kichena am tem gonde itene? Ando kain gonde. Am nenu wa paite lagdi agu ken me chi gopang lagdi agu ken ma? Ai kulin tene ondo naki de okon ro mina inde tene, ando bor tai kina naki do. Gonde laga ko tanam. Gonde do kain gonde. Alam kapaji marte nyar nir me kajim tana. Ondo dunia re mina kapanum ko. Chinam sumjau tene. Adar tam. Gopon de lagde muju kena kachale wa. Inang kia tan mia. Ha? Gopon de tano. Nen TV oka chala tan no signal sumet no signal udu tara. Chike tara nen ira tan. Nina. Ha, ete fridge re kiye deitila beer? Okoy onda idu? Ai, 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 pi bai. Dula lang no da, ende do. Da, da, dule me da, da. Da, no da alang. Chakana do china alang, chakana. Emti ni pi ta baba, nai to pi ke nai. Kalang dulu ato. Nai, nai. Da, lang no ta ende do. Bai ke nai koi ba ho. Karang kaji na do baun do irang go irang ga. Nai koi ba, nai koi ba bai ke ho. Now, start up with 7-day free trial. To download, give a missed call. Ne no signal le udubeya, mise puisa ka banua menne tu. Ni dari ne nira sabi jom chaba kida ne puisa ko. Wei, jokon rima. Okon amuro rakana ujum aja. Ha. He, he. Tiga me cha ape wam better na ya. Ape wam TV la chikam la ne sabi jom chaba kida ne to. Ain china ira TV re. Ain china no signal chikan no welcome to ne to puisa banua recharge banua mene jo. Anu TV re kain chalu e. TV re ogo muro kain. Beer entara mido mina de beer agu ida. Undin koi sabene chapa ta ida anye. Undin koi, undin koi, undin koi jana koi bahut sumjao ni jana ka eta ki rina. Am uju ne sabi mujuro chaba tara sala. Aja beer agu ida. Ina upai tika matan mood kharab sala. Chiliken chiliken hera ko uju apana wara. Aja agui me beer. Ni mene karet ne. Okore beer, beer ke bano? Beer bano? Sama pre sungede. Ino tong nuk rakachi, ingam teko impa, impa parom rakachi, apum teko, barem teko malagi. Ai kai nume kai ni de, kai. Ai, em tak me jam sumjao na, jab te muju kana sala ninam chaba kida beer bano. Serong. Serong tan chimka. Bai jari paya. Oh, ju, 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 mai. Atom tame na bau, ju, ju, de irat laka, ju, ju. Ma. Ha? On me sed ira lagain tene. Tina chike? Fridge re beer tai kena menia, endo okoy nokra anye gonde tana. Idu, aben chiben nuten, ente isu fridge ko ben lel ba tana, aben chiben nuten. Ka jama ale no kali nu nu e. Endo okoy nu kida? Ki ko chi masi kore? Beer ko nu kida menia, idu ae gi chi nu tada. Ondo nika gem jumbu do ne nu ar kale tai iri mia. Kai na kai nu tare. Okoy nu e kai kenya dana. Lekin fridge re ge tai kina. Ondo nikam jumbu do ne nu ae tele har nir mia kale tai iri mia ale wa kore. Toko toko utili gangaro na kenai kimin kore le binai. Nika do kai jumbu ye mente ling kimin ki ing. Na do nika jumbu ye alang chi dos tana. Alang do kalang nu ke. Chinam gopon tana? Nai tiki chinam gonde kin tana? Ani samai kuli. Nika kem jumbu yam do. Unding kuilo chinam te nam kaji ke. Seno. Seno tan jibka. Okonain seno. Okonain seno. Chinam te ingain tiki nam gonte nang te. Kom sumjo juku yo. Seno tan jibka. Ha? Ucha tanye. Ha. Anya beer jaket no chaba keda. Okoy no. Nen locho bahut jumbu ge, nen locho ek jumbu. Ai to kai no te re ai. Seno tan jibka. Kom sumjo e. Sala de. Bag main meda. Ne. Aja seno. Do seno, aina alang seno. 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 Ma. Bugi seno na. Bugi seno na, ondo dubar dala puju chi. Dai. Kunam seno tana? Mai tai seno tana. Sengel seno jula tina akum ido kan seno. Nimi pura jom se akum bai tiri. Iya, bara pe tu nei sen la kai nam ki na adu dra kuma yar to ako ide kai isu ko rasa ti ye. Nipa nipa ko kia bi uri tene. Ente tisi nami chika turang e. Wa ko lala tanya. Acha maran. Mar mai endo. Chike bang tat ko. Mai? Chike bang pia? Bar terang hina. Chike bala tat ko. Chike mai? Chike bala tat ko. Chike bang pia chike? Chike, bala tari aben ge? Iga, bala tari aben. China ko ben agu keda? Ne, mai lagi tiril ko ling autere. Tiril ko ben agu tara. Iga. Acha. Tiril ko ling autere. Tiril ko ben agu keda? Che ma, beta kana? Ha ga. Ani ngira do? En, kumenya to isina kana. Chileka isina kana? Ula esena ena impai teko phone leda, kumenya teko endo amro sen leno ma indo kain sina miti tante ini kul te. Oh, endo aben ho kaben sena na esmen ben kul te. Iya, sen leno ka mente uju re turang aure jano. Chimin saning re aben mamu ado ga? Pure do ka sani 5 kilometer sani. Acha. Acha, guti da ko. Kila mai amo uju menta. Bhitir pa. Mar duk ben. China ko bala tari bena ko tana? Mai lagi tiril ko ga? Mai lagi tiril ko ga. Nimi lali na uringa tara de di bari maling. Oh, kagi ga mai lagi chilke joma, joma dati ka ami. Mai lagi au kede. Bhitir ria jang to hende hende tia do ida eme. Sasang sasang tia chuka ina ko ida eme. Bhitir ria jilu ko jome me. Endo kimin ne do chuile ujue. Anya honi ro do. Auri aya mamu teko ua sangin gia do joko garin ua e suku suku ti do kako kuli tena anja te. Ujue auri. Kage isu lel suku inte nimin dine te kain lila kai na do arai suku lel ki endo anya honi ro do. Tina ko agu tara ji. Ha, tiril ko ganya utere. Ha. Ne aben ge ben jom chaba ta ya ape pe jom chaba ya anya honi ro do kona nyimai. Uju, uju ato uju. Uju e bala tari, alo ben uru e imin, uju e uju ato to kukulu re ya ko. Endo ayo tisin do anya honi ro do kain lali, inka tegin ruwe. Uju, uju ato uju. Uju ato uju. Jom ya do pe jom chaba ya. Manai tanan le, endo seno endo. Kale mana tai. Acha ma banga anya honi ro ing seno hure. Tuile huju, emi sing huju hure. Acha man nak bagi aben lo kena orio ben. Ala tari inna da joma ko dalu medi abe gitu. Iye. En hon me ira huju jende joma gi andio. Me jome memang. Bala tari. Auri iye bege to ilu re me. Iye ita bege le umami ne. Auri bala tari, ita bege ilu re ke me. Honi ira banga iya. Kage, orang musengnya magu iya nen bege ke nina ilu re ke me jo. Bala tari, danu ke me, ura ko. Kanya ni age kape imadinya. Kage, ura ko uju me bala tari la. Kare kam nuke, chikana bayang. Honi ira ge banga iya, okoy lel te mateng taine. Joma da jao la ko jom tap kre lau tau te. Honi ira da banga. He sing bonga, na do koneñ senoa? Uañ seno rio, ondo misi ka agure te. Ora anya mamu uañ seno rio anya te, anya ma tekin dokin gopon dia kana. Na do koneñ senoa? Anya men okon pasena, inka geñ senoa. Do ua te kañ seno re, anya mamu uañ kañ seno re. Tinipa kañ seno re. Are? Hani do ale mai ge dube kene. China mene dube kene? Dukan japa tin len lika yi. Mai, mai, aure, aure, aure. Ua tila, ua tila ila. Nimin balanya kajin ayum kete, nimin ayum tere. Ene te gong ta ni ana, am ita tem seno. Ila rue. Ila, ila. Rue la ila. Jati alam seno, jita te alam seno. Gong ta ni balain te ko bugina mente ako kaji inka te gong ta ni ilang. Ilang mai seno ilang. Ai, kai seno. Ne. Aja seno. Ai to. Mai? Mai dulang seno. Ai kai seno ma. Ono inda imin ko chenta inda ne. Ka na do mai ka ko chenta mia. Ai kai seno ma ku. Iya lang seno gia. Seno gia lang dulang mai. Ai kai seno ma, alom hiding inda. Dai. E dai. Banji. Chikayenam banji? Dai, am do chilkin ho tanam? Am ente ma kuli okage che kaji okage banji ke en war gongtai. Ene nagam lam taikina. Chinin tuku talang alang taikina alang undi boya. Enre wan aling banji bukin war lang gongi mente nyurulda. Ama kaji te ene enkan waram gongtai. Na enang jibon suku madai tana. Acha, babu, oro do kañ bulia mai. Hapan me banji, hapan me. Tisenge ta añ gama mamu ando añ gama ma. Dolang banji, dolang tisenge ta ale war ge tain me do. Dolang banji. E babu, añ okoy ning taine. Año hiding ben babu. Añ do okoy lelinge? Okoy lelinge tain mayo seno je.